أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mes frères, ma sœur, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi fer 50e zour depi le gran evennman, 7 oktob 2023, kot apre ki bann pei avwazinan de Palestinn, boukou parmi zot inn fini normaliz zot relasion avek lennmi Allah, se bann mo bien presi, lennmi Allah. Alor, e lennmi Allah, li, li prepar so sitwayin. Li pa kouma nou, li. Li dan lekol primer, pre-primer, li form so bann zanfan, get sa kote administratif la osi, e get kote akida e iman osi. Li form so bann zanfan pou zot konpran zot prezans dan sa later la. Li form so bann zanfan dan lekol konsernan kouma bizin get bann Palestinien mousalman. Li antrenn so bann zanfan avek zot. Se koumsa ki li pe prepar so lamas pou fitir li. E mwa, mo dir ki li ena rezon. Napa pran tor. Parski ki fer? Parski so bann sef de sa kominote, so bann sef de kominote, zot prezans lor sa later la pou realiz ki zafer? Sa la kapav reponn mwa, ha? Realiz ki zafer? Dan leson pase, mo ti explike. Realiz kwa? Realiz proze relizie. Konpran bien. Kan dan Lenn, bann organizasion non gouvernmantal ki ena, kan bann la pe al dan tou bann vilaz, zot pe al fer formasion zot dimoun dan tou fason, parski ki fer, zot ena bann lobzektif ki zot set up, ki zot anvi inplemante dan Lenn. Mwa, mo donn zot rezon. Parski li pa posib ki nou met enn stratezi, nou met enn plan, nou met bann lobzektif, answit nou dormi. Pa posib. Alor, dan Lenn, li koumsa. Kan dan Lafrans, li pe ser le boulon konsernan bann liberte de bann mousalman an piblik, sa baze, sa bann stratezi la e sa bann inplemantasion la, li baze lor ki zafer? Dir mwa lor ki zafer? Lor so lobzektif ki li anvi fer avek so pei. Mo donn li rezon. Me twa, mousalman, twa, to lobzektif, ki to lobzektif? Donk, ale, mo pou dimann zot la. Dir mwa, depi sa masjid la inn fonde la, depi pe explike, ki kantite explikasion zot tande? Mo anvi kone, mwa, ki lobzektif nou bann mousalman dan nou pei isi la, Moris la, ki lobzektif sa? Manze, bwar, travay, fer namaz, apre korek, lerla. Lerla, dan 50 an, mo gagn enn zenerasion, li pa konpran nanye. Mo gagn enn zenerasion dan toubiyon. Mo gagn enn zenerasion de so iman osi, li nepli kone kouma sa vinn iman, parski, kouma mo dir dan Jouma, mo pou pran inpe bann koze dan Jouma, mo pou donn zot, mo pou re-repete isi par so linportans, e parfwa lor minbar pa gagn letan. Me kouma sa zanfan ki pe ne la, so papa pou pran li, pou amenn li kot kabaristan, li pe asiz baraka kot kabaristan? Lerla zanfan la, li gagn sa formasion la, ou sa, nou pou al demann dwa kot kabaristan. Nou bizin al kabaristan pou demann dwa. Mwa, si mo papa dir mwa sa, mo ti pou dir mo papa, be Allah pena, kan nou lakaz pena Allah. Mo pe rod dir ki dan 50 an, si sa kalite ledikasion la kontigne, Me sa kantite rezilta kouma bay Youssouf la ogmante. Sa kalite video la pou ogmante, me dan lepase, nou ti ena enn madam ki ti ale. Enn ser ki ti al kelkepar par la, li vini, li pe fer eloj, li bien, li ena kot, sipa kot li ale, kot li donn. Mwa, mo pa pe gagn okenn, mo traka nou gagne. Me mo pa gagn okenn sirpriz. Mo pena okenn sirpriz pou gagne kan nou pe form nou dimoun dan sa direksion la, kan li tir sa output la, be, vre normal, ki problem? Me mwa, mo pe dir ki pou arive dan 50 an si sa ledikasion la kontigne parey dan sa direksion la. E ena ankor bann konsepsion, ena ankor bann panse ki bann lezot ki amenn rol lider de la kominote pe fer avek zot bann dimoun. Me ki pou arive dan 50 an? Ki nou pou fer? Kot nou pou ale? Dan 50 an, se pou sa ki li pa abnormal ki bann Zwif oubien dan Lenn, bann la pe form zot dimoun baze lor lobzektif ki bann la ena dan 50 an, dan 60 an, dan 75 an. Nou, ki nou pou fer, ki nou pou fer? Nou, toulezour, nou ena enn nouvo evennman e nou bizin reazir dapre lezevennman. Answit, lakominote bizin mars deryer lezevennman ki enn dimoun, individi, li fer par li, ou sa so jamaat fer par li. Finalman, nou tou, nou bizin al deryer sa, aster, bizin defann kominote, bizin vinn an piblik, bizin koze, bizin fer program, bizin tir papie, bizin tir panfle. Koumsa ki, koumsa, non. Bon, mo pa anvi analiz nou kominote aster la, zordi pa so travay. So travay, mo pe dir zot ki sa bann Zwif la, zot, zot fer enn travay, zot pe fer enn travay e baze lor zot bann target ki zot ena, zot pe prepar zot lamas pou realiz sa bann target la. Ale dir bann kou bann frer, bann nenport kisannla ki la, eski bann la pe mal fer zot, pou zot, dan zot, zot travay zot pe mal fer? Hein? Kot nou ki bann la pe dir, bann la pe gagn per, kot nou dan nou kominote, li bizin fer bann adorater de diab vinn danse divan so piblik. Zot kone ki li pe fer la? Li pe koronp iman so piblik. Zot kone ki gravite enn pei mizilman? Li, so sistem gouvernmantal, pa organize par enn dimoun oubien enn asosiasion, non. Kan le gouvernman limem, li pe organiz enn sistem de divertisman, kot dan sa divertisman la, li koronp so iman de so bann pep. Kot li responsab divan Allah pou amelior iman de so pep, li responsab divan Allah pou met an pratik bann lobzektif ki Allah inn donn enn kominote dan Koran, servi to lamas pou to fer sa, gouvernman ek lamas, li, li koronp sa. Answit, diskision la vinn, me lamizik haram, wi, me li pa shirk. Hein? Me sa inn depas shirk tou sa. Li depas shirk ki enn kominote, bann responsab de la kominote, mem lokal ou internasional, ki li fer enn travay pou koronp so pep. E kan li pou fini koronp pep la, selman ki rezilta ki pou arive, li pou kapav, ki zafer, fer pli bien. Li kapav kontrol sa pep la pli bien. Se pou sa ki dan bann organizasion, e dan bann pei, e dan bann kominote, les lakoripsion. Sakenn gagn so par dan koripsion. Omoman mwa avek ou nou dan jamaat, ou osi ou gagn par dan koripsion, mwa osi mo gagn par dan koripsion, nou sef osi gagn so par dan koripsion. Kisannla pou koz kont kisannla? Personn pa pou koz kont personn. Parski zot tou partisipe dan koripsion. Alor, lakoripsion, li kapav koripsion konsepsionel, akida, li kapav koripsion ekonomi, li kapav koripsion karakter, me kan zot tou vinn parey, savedir fini. E sa existe dan Koran, dan trwa mo. Konsernan Bani Israil, Allah dir, "Fastakhaffa qawmahu." Inshallah, dan lot lokazion, nou pou analiz inpe. Si mo gagn lokazion, mo pou fer li zordi mem. Vi ki nou explikasion azordi se tanpet Al-Aqsa e Koran, kouma Koran li donn nou bann realite pou nou panse, parey kouma dir dan Koran. Allah dir konsernan Firaoun e Bani Israil, "Fastakhaffa qawmahu fa ata'uhu." Fastakhaffa, li kapav ena de signifikasion. Li teroriz zot sikolozikman pou bann la obeir li, Nimero 2, fastahjala, li'nn gard so kominote ignoran, inkonsian, dan divertisman, apre li kontrol zot. Ki zot dir? Hein? Savedir, fodre pa nou res limite avek Netanyahu ditou. Si mo ena pou donn pwin, mo donn pwin Netanyahu 9 lor 10. Aster, li pa pe kone kouma pou manez sa sitiasion la, parski li ti krwar ki li enn pei intousab. So sistem de espionaz intousab, mazine so baz santral despionaz ki ti konsidere kom ley e lorey de Izrael, ladan bann moudjahidin rantre pran tou inn ale. Allahu Akbar. Mazine ki mo pe dir, mo pa pe dir zot, ena bann frer pe rod diminie viktwar di 7 oktob ki enn klise de listwar de Palestinn. Le 7 oktob, se enn klise, se enn senario de enn listwar ki koumanse 100 an de dominasion, 100 an de tiri, 100 an d'atrosite, 100 an de fer enn mousalman dezonor li, trap so madam, donn koudpie dan so vant, dan so latet, partou. Sa, zot tou, sa bann zafer la, kan zot gete, zot retrouve, zot pou konpran. Mazine ki mo pe dir zot, mo pe dir zot ki sistem despionaz de l'Intelligence Unit de Israël, so baz santral ki li'nn kre, ki li'nn anonse an premie fwa 2010, pa ti konn ditou, li ena enn sistem parey, bann Iranian pran tou inn ale. This is the Ashura. E pou realiz sa kalite lobzektif la, sa kalite target la, mazine ki kantite sakrifis ki bann mousalman laba inn fer pou arive sa. Alor, Izrael, li, li ena so bann lobzektif, e li ena stratezi pou realiz so bann lobzektif. Si ou ekout aster la, bann ki form parti dan Knesset, savedir dan sa sistem ki gouvernman de Izraelien, kan ou ekout bann minis koz konsernan Netanyahu, bann la pa pe dakor li, ki dir? Ki zafer pa pe dakor li? Ki zafer? Kan li pe fer move, bann la non, li pa pe ase fer move. Kifer Netanyahu pe ekout seki Lamerik pe dir konsernan donn enn ti 4 zour de trankilite? Bann la pa pe dakor. Bann la pe trankilite, vini kraze partou, touye, zet bonm nikleer lor zot, fini zot enn sel kou. E sa, ou kone ki sa? Sa, kouma dir, enn parmi bann ki inn asize pou konplote, li pe vinn met an piblik seki nou, nou pa kone, li vinn dir sa an piblik, met enn kout bonm nikleer, fini zot tou enn sel kou. E sa ledikasion mem ki dan madrasa, laba, kan bann inspekter lekol vini, li verifie si bann ti bebe ki pe grandi, zot pe grandi avek sa konsepsion la, avek sa formasion la, avek sa latitid la, oubien li pe grandi avek latitid, non, bann Palestinien avek nou, nou bizin res akote, enn akote, dapre bann rezolision, dapre bann agreement ki finn ena dan 67, dan Camp David oubien dan Oslo. Konpran sa la? Nou, kouma nou grandi nou zanfan, nou? Kouma nou grandi nou zanfan? Ki zafer nou pe ansegn nou zanfan? Nou, nou ena responsabilite divan Allah. Netanyahu, li ena responsabilite divan so Rab li. Li, li pe et konsidere an se moman kom reprezantan de bann responsab pou inplemant proze reliziez. Ou konpran sa la? Netanyahu, li responsab enn jamaat, sa jamaat la responsab pou met enn bann proze din de Yahoud dan Palestinn. Sa so responsabilite. E tou zefor ki zot fer, pou amenn ver ki zafer? Pou amenn ki? Ver sa direksion la. Alor, lerla ki zanfan la, li, madam la, li, lerla ki pena sivilien. Pena zafer ki apel sivilien izraelien. Pena sivilien izraelien, parski sa bann ki sorti dan Lamerik, dan lezot plas dan lemond, inn vinn res isi, zot vinn res isi dan later, me pa pou zot. E zot gagn lantrennman ki zot lobzektif la. E zot partisip dan realiz lobzektif de sa proze, gran proze reliziez ki sa gouvernman la pe inplemante. Pe konpran sa la? Kouma apel sa sivilien? Dime pou vinn, pou rant kot ou, kouma enn dimoun res kot ou, li rant dan lakaz kot ou, li rantre, li pran lasam pou li, kouma mo ti donn lexanp, li pran lasam pou li, li, sa kou la, kot ou vinn, ou kone, be, asam, li pe pran lasam la pou li. E la, Sivilien, apel sa sivilien, sa voler. Opreser, kouma apel sa? Kokin drwa, voler de drwa, voler de mezon, kouma nou apel sa? Nou apel sa sivilien. Me sa, se enn brainwash ki fini fer depi dezane. E bann mizilman, bann media mizilman, bann media arab e non arab, mem zot pou mizilman, kan zot sit Izrael, zot dir, 20 sivilien mor. Kouma kapav 20 sivilien mor depi ti bebe, inn fini fer bouraz lor krann, inn fini prepar sa zanfan la pou li sarye zarm e pou li touy tou mizilman ki res dan Palestin? Kouma kapav sa? Kler? Fode nou konpran sa. Sa se premie pwin. Deziem pwin, bann frer e bann ser, dan Jouma zordi, nou servi enn Koran pou koumans Jouma. Sa aya Koran la, mo pe dir zot fer gagn per. Aya Koran la fer gagn per. Aya Koran la, apel sa hujja lor nou. Zot kone ki vedir hujja? Hujja vedir kan nou al kot Allah, sa aya Koran la pou zwe kont nou. Apel sa hujja. Li fer iqamatul hujja, iqamatul hujja lor nou. Koran an antie hujja lor nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam an antie hujja lor nou, ki tou seki bon pou zot, mo'nn ansegn zot, e tou seki pa bon pou zot, mo'nn averti zot. E kan li demann bann sahaba 100 000 dan Arafat, dan so khoutba, kan li fini fer so khoutba dan Arafat, dan so enn hajj ki li fer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li demann bann sahaba, eski mo'nn fer mo travay? 100 000 sahaba fini donn zot stamp ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer so travay a la perfeksion. Dayer, zame Allah subhanahu wa ta'ala, li pa anlev enn nabi oubien enn rasoul, eksepte ki sa rasoul la inn konplet so mision. Sinon, li pa bon. E sa, ena dan hadis dan Sahih Muslim, إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته خير ما يعلمه لهم ويحذر شر ما يعلمه لهم. Hadis Sahih Muslim, أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, ki zame Allah subhanahu wa ta'ala, oubien Allah subhanahu wa ta'ala inn fer faraz lor sak nabi avan mwa, avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li donn bon nouvel, tou dibien ki li kone pou so kominote, e tou kiksoz ki pa bon, li averti zot. Savedir nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer so travay, li ale. Me aster la, kisannla ki sarye sa travay la? Kisannla? Se nou. Kisannla ki donn nou sa responsabilite la? Kisannla? Dir mwa. Mwa, mo pa kapav fer, mo pa gagn drwa fer faraz lor zot, seki Allah pa'nn fer faraz lor zot, ni Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo pa gagn drwa sa. E mo pa gagn drwa fer haram lor zot, seki Allah ek so Rasoul pa'nn fer haram lor zot. Kler la? Ki kote dan aya Koran ki Allah montre nou ki nou responsab pou servi sa, pou sarye sa responsabilite la? Ki soura? Soura Yusuf. Allah dir, 106, قل هذه سبيلي. Dir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E kouma Allah prezant sa? Dir bannla, sa se mo semin, semin de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Mo invit ver Allah avek basira. Mo invit ver ki? Ver Allah, li pa invit ver li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li nou model. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidul Bashar, master de tou bann insan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidul Mursalin, sef de tou bann anbiya alayhimus salam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li mem pou fer shafa'atul uzma. Ena zafer zour qiyama pou ena intersesion, selwi ki pou fer intersesion prinsipal, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam se Khalilullah, Allah so Khalil. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam se Habibullah, Allah so Habib. Dakor? Kler? Me li terminn so mision. Kan li terminn so mision, nou ena pou sarye sa responsabilite la. Dan soura Yusuf, Allah dir, قل هذه سبيلي. Allah dir Rasoul, dir, sa se mo semin. أدعو إلى الله. Mo invit dimoun ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Azordi, si ena divizion dan nou kominote, jamaat pou fer? Parski nou bann jamaat e nou bann alim dan boukou sitiasion, li invit dimoun ver li oubien ver so jamaat. Me sakenn ena plizier jamaat, sa se enn lot rezon sa, hein. Me ena enn sel rezon ki fer nou kominote li divize. Ena plizier rezon rezon ki fer nou kominote divize. Parmi bann rezon, se si tou dimoun invit dimoun ver Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou nou vinn ki ete? Nou vinn ibadallah. Nou vinn serviter Allah, kan nou vinn serviter Allah, nou vinn enn sel jamaat. Jamaat la apel serviter Allah. Met enn nouvo jamaat dibout. Jamaat serviter Allah. Pa vinn serviter jamaat, pa vinn serviter alim, pa vinn serviter profeser. Lerla mem ki mo dir sa dan Jouma zordi, letan mo vinn serviter de jamaat, de profeser, de mo alim, de mo maulana, dan lezot trwa zour mo fer. Hein? Ki mo servi dan Jouma? Li aval li. Li aval li. Letan dir li kokin, tou li kokin. Dir li fer haram, li fer haram. Dir li fer shirk, li fer shirk. Dir li fer bid'a, li fer bid'a. Dir li al fer ditor to frer mousalman pou nou gagn enn benefis avek bann shaitan e zot larme, li ale, li al fer enn travay. Li plonz so bann frer mousalman dan petrin, answit pou li, li al zwir sertenn preferans politik oubien mondenn. Trouve khoutba kouma dir, akoz dounia. Akoz dounia. Li vann so lam avek shaitan akoz dounia. Be militan pou militan pou dir, Allah, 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 to vann to lam ar shaitan. Me shaitan, si ti konn so Ayatul Kursi, pa bizin gagn traka. Shaitan, li konn Ayatul Kursi. Pa konn shaitan, li Ayatul Kursi, nou pran li pou nou ami. Pa konn shaitan, li Ayatul Kursi, mo fer li vinn mo profeser. Pa konn shaitan, li lir Ayatul Kursi, mo fer li vinn mo alie. Pa konn shaitan, montre mwa Ayatul Kursi. Lerla mo fer shaitan vinn mo kamarad. La tattakhidhu, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haqq, Surah 35, verset 5. Allah so promes li vre. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Napa les dounia devie zot. Wala yaghurrannakum billahil gharur. E napa les shaitan devie zot depi Allah. Inna shaytana lakum adu. Shaitan li enn lennmi pou zot. Li answit Ayatul Kursi osi li lennmi. Fer atansion lelokans. Fer atansion lelokans. Fer atansion ki kantite. Fer atansion ki lafors. Non, get seki Allah ek so Rasoul pe dir. Alor, dan sa ayat Koran la, Allah dir, "Qul hadhihi sabili." Allah dir Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Hadhihi sabili, sa se mo semin. Ad'u ila Allah." Mo invit dimoun ver Allah subhanahu wa ta'ala. Fode pa mwa, mo vinn enn baryer ant dimoun avek Allah. Non, dimoun dwa al kot Allah, al kot Allah. E kouma pou al kot Allah? Dan tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki mo dir plizier fwa, mo repet li, tou bann mazhab, tou bann alim, zot responsab pou montre zot afilie kouma al kot Allah subhanahu wa ta'ala, dan tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ay. Kler? Alor, ayat Koran la dir, "Ad'u ila Allahi ala basira." Mo invit ver Allah ala basira, avek konesans, avek klervwayans. Mo pa kapav, mo dan nwarte, mo pe invit dimoun ver klarite. Pa li kapav posib sa. Li kapav, mo dir, kouma kapav posib? Enn dimoun ki dan Jahannam, kouma Ibn Qayyim dir, so lipie dan Jahannam, li pe invit dimoun ver Jannat. Sa parol Ibn Qayyim dir, li pa 600, 700 bann ane. Li dir, enn dimoun, ounas, bann dimoun, zot lipie dan Jahannam, zot pe invit dimoun ver Jannat. Sa se bann parol ki bizin ekrir an lang or, parski se realite de nou sosiete. Ana wa man ittaba'ani, ayat Koran la kontign dir, mwa e bann ki swiv mwa, nou osi nou invit dimoun ver Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Sa se ayat Koran ki met responsabilite lor nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou nou sarye sa mesaz de pe, sa mesaz de zistis, sa mesaz de liberasion de lom sou sistem insan pou plas li sou sistem kreater inik. Sa se mesaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki nou responsab pou sarye li. Definitivman, sakenn dapre so kapasite. Zot tou pa bizin vinn lor mikro. Zot tou pa bizin vinn mont lor minbar. Sakenn kot li ete, dan domenn ki li ete, li responsab pou sarye mesaz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dan Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ballighu anni walaw aya." Transmet de mwa mem enn sel aya. Alor, sa ayat Koran la, mo pou redir zot li. Sa ayat Koran la, li enn prev kont nou, zour qiyama. Sa ki nou apel hujja lor nou, zour qiyama. Kouma? Allah dir, هذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Sa se enn Koran ki nou desann, ki ena barakat. Enn deba lor barakat. Inkrwayab sa. Enn lager dan nou kominote, lor al rod barakat kot kabar. Kit sa size la mem. Zot kone kouma size la inn void. Size la inn sorti obsolet. Size la so, pa gagn drwa vinn diskit sa size la. Pa gagn drwa vinn met sa an piblik, parski sa kou la, dimoun ki pa pe konpran nanye, li pe get sa, li pe koumans ki, oh, gagn drwa al kot kabar, pa gagn drwa, jamaat dir gagn drwa, jamaat dir pa gagn drwa, pou al rod barakat. E dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, dir, هذا كتاب أنزلناه مبارك. Enn Koran ki ena barakat ladan. فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Swiv seki ena ladan. E met an pratik bann limit Allah ki ena ladan. لعلكم ترحمون, afin ki Allah so rahmat desann lor twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, تسحروا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، فإن في السحور بركة. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fer sehri kan zot gard roza, parski dan sehri ena barakat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, بورك أمتي في بكورها، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, Allah inn met barakat dan mo kominote, dan so boner, dan so boner. بكورها vedir dan so boner. Me kisannla ki pe ansegn nou kot gagn barakat? Swa dan Koran pe montre nou kot ena barakat, oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Answit, nou sorti ladan, ki lansegnman nou donn kominote? Answit, nou vinn dir mwa, Baay Youssouf ek Babi, sipa ki Baay, sipa ki Babi, sipa kot inn ale, me sa se bann rezilta otomatik de sa lansegnman la. Mwa, mo pa ti dir bann dimoun la fer sa, mwa. Mwa, mo pa ti dir zot fer sa, to dir zot al kot barakat, al kot kabar pou gagn barakat. To dir zot al kot kabar pou demann, li permisib pou al kot, mo pa dir li dir ale, parski pou dir mo dir, nou zame nou dir ale. To dir permisib al kot barakat kot kabar, to dir permisib al demann dwa kot kabar. Kan to gagn sa rezilta la, se rezilta normal de sa, Shaitan pou rise, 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 ziska ariv kot idol. Ki zafer drol la, mo pa pe konpran, kifer mo bizin gagn 50 mesaz. Tou dimoun inn avoy mwa mesaz. Dan mo gete, tou dimoun inn avoy mesaz, mo sa gete pa gagn, ki arive. Ena dimoun pe al fer li dan sa fason la, savedir sa lalians avek Iblis la, ena dimoun fer lalians la dan politik, ena dimoun fer lalians la dan so biznes, ena dimoun fer lalians la ant pei, pei, ena dimoun fer, me sa lalians avek Shaitan la, toultan, partou ena sa. Fode nou klervwayan kan nou pou get avek spectators du Quran, kan nou pou analiz le sitiasion atraver Quran, kouma montre nou, nou pou trouv tou sa bann plan satanik ki amenn ver enn lalians ant insan avek Iblis. Allah dir dan Soura Araf, "Inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun." Allah inn fer nou kone ki li fer Shaitan vinn enn alie de bann ki pa amenn iman. Hein? Ki pou fer la? Kouma nou pou fer sa? "Inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun." Nou fer Shaitan vinn enn alie avek seki pena krwayans. Se pou sa ki dan Koran, li fer diferans ant soyez juste envers les non-croyants et de s'allier, setadir nou fer lalians avek les non-croyants, pa parey sa. Ena enn konfizion dan lakominote, e bien souvan, bann ki pe travay pou zot anplwayer, zot pou rod fer krwar ki Allah inn dir, gagn drwa fer lalians avek seki pa lager ar twa. Non, pa gagn drwa. To bizin fer zistis anver seki pa lager ar twa. To bizin azir bien anver selwi ki pa amenn iman, me selman li pa lager ar twa. Me lalians to pa fer. Dan Koran, li dir koumsa. Fode pa nou sanz sa, ki sa diferans ant de azir bien anver le non-krwayan ki pa lager ar nou, e de azir bien e donn li so drwa e soyez juste anver li, e lot kote, vinn alie ar li. Alie la, parski Allah zame pou dir ki "Inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun", ki Allah inn fer Shaitan vinn alie de non-krwayan, answit pou letan al fer lalians avek le non-krwayan, pa existe sa. Parski Allah dan sa lord la, li, ki hikmat ena ladan, ki sazes ena dan pa pran lezalie avek bann ki pa amenn iman, ki fer pa pran li kom alie, parski ena sans to perdi to iman. E Allah pa oule to perdi to iman. Allah pa oule to perdi to iman, parski parmi sink fondamantal dan lalwa Allah, enn ladan, se prezerv li. Zot kone kifer oblize lager pou prezerv nou laker, pou prezerv nou disan ek nou din? Akoz sa li obligatwar. Ena enn ki dan hadith, li dir, selwi ki pe lager pou prezerv so din, li mor, li shahid. Selwi ki pe lager pou prezerv so, selwi ki defann, li pe defann so dibien, li mor, li shahid. Selwi ki pe defann so fami, li mor, li shahid. Selwi ki pe defann so lavi e li mor, li shahid. Parski sa, se bann zafer sakre. Alor, iman, se sakre. 80 % dimoun pena mem iman lor later. Sa 20 % la, dan Koran, ena bann mwayin ki vinn unveil, vinn devwale kouma to kapav perdi to iman e kouma to bizin pran bann prosedir ki finn mete dan Koran pou to protez kwa? To iman. Mo donn zot enn ti lexanp. Namaz janaza, plizier fwa mo dir li, selman la mo pe remontre zot ankor kouma Lislam li montre nou protez nou iman. Letan maye dir nou, nou lir dwa dan trwaziem takbir, nou lir dwa namaz janaza. E seki pa kone aprann, atansion, enn zour nou mama oubien nou papa inn kit dunia, inn ale, nou pa konn dwa janaza. La pa pe kone ki pou fer aster. Pa pe kone ki pou dir. Parski mo pa aprann dwa janaza. Nou Rasoul inn montre nou ki dwa bizin lir kan nou fer dwa pou enn mayet. Si sa mayet la mo mama oubien mo papa, e dan ler namaz janaza, to pa konn sa dwa la, ki to fer janaza? Ki birrul walidain to pou fer? Mo pa pe dir to pa kapav dir bann dwa, to kapav dir bann dwa, me selman nou Rasoul inn donn nou formil. Sa formil la inn done par Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, savedir aprouve par Allah subhanahu wa ta'ala. Me kan ena enn prosedir aprouve, to pa servi prosedir pa aprouve. Pa kone ki pou arive kan prosedir pa aprouve. To konze vinn sak 1 an. Kan 12 mwa fini, to gagn drwa request konze. Me lor 10 mwa, kan to pe dimande, li kapav depann, aksepte, pa aksepte, to pa pou kapav dir nanye. Me kan to dimann konze la, kan inn ariv to 12 mwa, to dimann to konze, li bizin donn twa to konze. E li pa donn twa, to kapav amenn enn kes kont. Me kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini explike kan namaz janaza, premie takbir ki pou lir, deziem takbir, trwaziem takbir, ena dwa janaza pou lir. Mo pa konn dwa janaza. Mo pa kapav dir Allah pa pou aksepte si mo dimann an kreol, mo pa kapav dir Allah pa pou aksepte si mo sanz dwa, sa mo pa kapav dir. Me seki mo kone, mwa, mo Rasoul, linn ansegne, sallallahu alayhi wa sallam, linn ansegne so oumma tou seki bon, e linn ansegne li ki bizin dir kan to fer namaz janaza. Allah dir. Sa ayat Koran la touzour, atansion to dir, to pa gagn liv, oubien atansion to dir, mwa si mo ti gagn liv, mo ti pou met sir li. Sa mo fini dir dan Jouma, sa ayat Koran la pe dir sa, sa ayat Koran la, li tre, tre, tre krisial dan nou lavi, fer enn zefor met an pratik. Sa kler? Dan Koran, kan nou, mo dir sa dan Fajar, mo pa kone si dan Fajar sa, oubien dan Isha, oubien dan koze, bann koze pase, ki nou Koran, li res insanze, kot li pran bann evennman ki finn pase dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou bann fondasion dan nou panse. Li montre nou kouma panse, li montre nou kouma get lezevennman, li montre nou kouma reazir pandan lezevennman, li montre nou kouma, ki nou bizin fer pandan lezevennman, atraver bann sitiasion ki existe dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Si evennman ar-rahin, savedir le prezan, levennman prezan, nou pa kone, nou pena lansegnman, pena revelasion, Koran pa pe redesann ankor. Koran pe redesann, ki nou bizin fer? Kot nou pou al get sa? Kot nou pou al gete kouma nou bizin panse? Kot nou pou al gete kouma nou bizin reazir? Kot nou pou al analiz lennmi Allah? Kot nou pou al analiz lafors de dekwayan? Dan Koran, se atraver lezevennman sanblab ki finn pase dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan nou al fouy Koran, nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou. Get, mo pou montre zot enn ayat Koran, e mo montre zot so dega ki li fer dan Palestinn. Allah dir, وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Allah dir, obeir Allah ek so Rasoul. ولا تنازعوا, pa fer konfli ant zot. فتفشلوا, zot pou fayir. وتذهب ريحكم, zot lafors pou ale, zot pou vinn feb. Wasbiru, ena lapasians pou kapav gard sa linite la. Bizin lapasians. Inna Allaha ma'as sabirin. Right? Dan soura Ali Imran, Allah dir, "Wa la takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu ulaika lahum adhabun azim." Ne soyez pas comme ceux ki finn divize, ki diverze e divize, kouma bann ki avan, Allah dir pou ena pinision sever pou zot. Fini konpran sa la. Get lennmi Allah ki fer. An 1900, kan, avan premie lager, depi avan premie ger, savedir depi 1888, mo ti dir ki listwar de bann Zwif pou rant dan Palestinn pa koumans avek 1917, ni avek deklarasion Balfour. Deklarasion Balfour, se enn deklarasion ki konfirm sa later la, bann la se enn later pou donn zot. Me prosedir la koumans depi avan. An mem tan, avek febles de bann pei mizilman, kalifa, le kalif, e lot kote, avek komansman pous bann Izraelien ver Palestinn, depi 1888, 89, 90. Answit, an 1917, finn ena lanons de Balfour, seki nou apel deklarasion Balfour. Deklarasion Balfour, savedir, sa later la, nou pou donn sa bann, later pa pou zot, later pa pou zot. Zot deside, sa later la, nou pou fer li pou bann Zwif, e kan bann la vini, ki savedir, pou inn reisi ariv ziska 1947, pou reisi ariv depi 1967, pou ariv ziska 2023, tou sa bann zafer ki bann Zwif finn fer la, li ti dan zot proze. Enn proze de 100 an. Savedir ki zot fer, deklarasion Balfour vinn konfirm ki bann Zwif pou vinn la, dakor? Aster, me se bann Tirk ki ti pe kontrol sa Sham la. Sham vedir Palestinn, Lasiri, Zordani e Liban. Kontrole par kalifa. Bann la ki ti pe kontrol sa, kouma pou fer sa? Ekout kouma li fer sa, mo dir zot, mo ti dir isi sa, mo pou redir li. Seki nou apel Mark Sykes, Angle, ek Franse, François Picot. Franse, François Picot, Angle, Mark Sykes. Lerla mem sa de la finn fer zot, anfin, avek zot bann sipor ki nou pa trouve, seki, selwi ki fer sa, bann la asize dan latab, li pran papie, enn plim, sa pou twa, sa pou mwa, sa pou twa, sa pou mwa, sa pou twa, sa pou mwa. Enn reste, nou fer tiraz osor. Mwa ki gagne, korek. Partaz sa. E ta fini partaz bann later la, zot met kwa alatet de sa bann pei la? Be ti ena enn kalif ki ti responsab. 1923, kalif fini. Nepli ena khilafa. Pena sistem khilafa, nepli ena kalif 1923. E depi avan 1923 mem, zot met enn kalif koupe, get sa travay la, kouma fer gradielman. Avan ki zot detrir sistem khalifa, zot met enn khalifa koupe an premie, ki pa gagn donn okenn lord. Me kan 57 pei mizilman ti zwenn dan Riyad, zot pa resi donn okenn lord. Kifer zot pa resi donn okenn lord? Ki zafer komin ant sa kalif ki mete 1913, avan ki kalifa fini 1923, anfin, pa 1913, apepre 1921, 21 pli sir, 2 an avan detrir sistem khalifa, 1921, pou 2 an, pa 10 an, eskiz mwa, met enn kalif koupe. Me ki zafer ki komin ant 57 pei mizilman zwenn, pa resi vot enn rezolision pou Palestinn? Dialog, zot mete, selman zoli, zoli dialog, sakenn li mete, sak pei met so dialog. Rezolision pa resi pran, lord pa resi done, aksion pa resi pran, e an 1921, kan li met sa kalif la laba, li pa gagn okenn lord. Ki zafer ki komin ant sa de la? De zafer komin. Se bann la ki assign e se bann la ki tir so drwa de aksion. Alor, isi osi parey, sa bann la, zot pena drwa fer aksion. Ou kone kisannla ki pe fer aksion? Prezidan Kolonbi ki fer aksion. Prezidan Kiba fer aksion. Prezidan Sid Afrik fer aksion. Prezidan Zordani pa kapav fer aksion. Ki diferans ena ant prezidan Sid Afrik ek prezidan Zordani oubien Larabi Saoudit oubien oubien Dubai, Emirates. Ki diferans ena ant sa de la? Premie diferans, sa bann la swadizan moumin, sa bann la kafir. Nimero 2, sa bann la li lib, sa bann la li koupe. Lerla mem nou konpran realite Koran, kan Allah li adres avek bann non-krwayan, parski li kone ki parmi bann non-krwayan, ena bann zis, ena bann ki pa lennmi avek nou, me selman sa lord ki vinn donn nou, azir bien avek zot e swaye zis anver zot. Sa li donn nou. La osi, lalians la pa pou permet nou selman. Kler? E ala enn ayat Koran ki done 1447 bann lane de sela, bann la fini partaze, met zot koupe. An mem tan ki zot plas zot koupe, traizon. Ki traizon? Partaz later, zot fer enn rezolision, kot dan sa rezolision la, kouma zot fer? Zot koumans dir de lasam la, donn li touzour. Pou nou aret lager, donn li de lasam. Ou pe konpran ki lager la, pou ena sink lasam. Letan lennmi rantre, li pran de lasam. Li pe vinn res dan de lasam pandan enn pe bann lane. Sa kou la, bann sef sa bann pei koupe la, dir, be donn li de lasam pou nou aret lager. Li ti fini donn li de lasam, li trwaziem lasam, li ti fini donn li trwaziem lasam. An sekre laba, li pe dir, pran pasians, nou pou pran tou bann lasam la, la. Pran tou bann lasam, e bann pei avwazinan ki fer? Donn li telefonn, si li pena telefonn, si so lesans inn fini, donn li lesans, si li pena manze, avoy manze pou li, pou sa la ki nou pe dir la. Voler lasam ki nou pe dir la. Sa se seki pei avwazinan fer. Sa inn kontigne, pei divize, e Izrael, dousman, dousman, li pe realiz so proze. Ki proze sa? Relizie. Sa inportan ki zot konpran sa. Kifer mo pe dir sa? Kan sa bann pei mizilman, swadizan mizilman, kan zot pe koopere avek Izrael, oubien zot pe res trankil, zot ena kapasite kont Izrael, se zot pe koopere pou realiz proze relizie de Yahoud, oubien zot pe res trankil pou realizasion proze relizie de Yahoud, ki enn proze pou efas Lislam dan Palestin. Kler? Alor, sa, dan Koran, epi sa, pou mwa, mo pa pe kone ki la, enn lalwa Allah, ki tit pou donn sa, pena tit sa, parski zot depas tou tit. Sa vedir dan mounafiki, ti ena pli gran mounafiki dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me bann la depas pli gran la, tou fini depase, pe al pli gran. Parey kouma Kawm Lut alayhi salam. Kawm Lut alayhi salam, ki aksion li fer pou Allah detrir li? Ki aksion? Hein? Lomosexualite. Kan Allah detrir zot, وتأتون في ناديكم المنكر. Kan bann la piblisiz zot aksion. Ekout bien la. Sa ki mo ti dir dan Jouma avan, ki to anvi fer omosexuel dan to lakaz, pa problem, pa. Me to pe anvi vinn dan sosiete, to pe anvi fer bann zanfan gagn konsepsion lomosexualite, to pe anvi donn enn ledikasion ki promot omosexualite, me sa la pa ni la dan listwar. Laba, enn fwa ki bann la inn piblisiz, non, lekontrer, se sa mem ki finn ena dan listwar. Kan bann la inn piblisiz lomosexualite dan zot bann klib, ayat Koran dir, ناديكم المنكر, se zot bann klib ki zot ti pe asize ladan. Zot piblisiz lomosexualite, Allah detrir zot. Kan zot ti pe fer lomosexualite, Allah pa detrir zot. Kan zot piblisiz lomosexualite, ala azordi, nou remet mem ingredian, e la ki mo pe dir, nou depas limit ki Allah mete dan Koran, kan zot piblisiz zot pou detrir lomosexualite e so pei, bann la azordi zour pe fer enn lezislasion pou legaliz lomosexualite, an mem tan pou piblisiz lomosexualite, e an mem tan, selwi ki pou vinn kont sa lezislasion la, li pe kas lalwa di pei. Sa la pa ti ena laba. Pa ti ena lezislasion pou legaliz lomosexualite, e pa ti ena ki selwi ki vinn koz kont sa, li pe koz kont enn drwa de human rights. Fini bloke. Wi. Serten dimoun get so lakaz, ena ki ou pou al fatig ou latet, ou pou al dan prizon, sa pou get ou laba, personn pou get ou. Tou dimoun nek pran sa latitid la, fini, ler la mem ki ariv parey kouma ladrog. Inn rant dan sak lakaz, dan sak fami plito, koumsa mem lomosexualite pou rant dan sak lakaz, mo pe dir zot, li pou rantre, li pou rantre, la ti fek ena enn lot maryaz semenn avan la. Ou kone ti ena enn lot maryaz ankor. Mo pa konn bann detay, kisannla ti pou al fer sa nika la, mo pe anvi kone. Dan Moris, enn kou la. To pe gete la? Alor, inn ariv Islam dan kote ladrog, ki enn zanfan touy so mama dan lakominote mizilmann, e isi dan kote bann sosiete seksialize, kot nou pou ale, nou pa kone ki direksion nou pou ale. Se sa ki nou tem. Sela di, mo montre zot dan Koran, e kouma sa levennman la pase dan Palestinn, mo montre zot ayat Koran. Mo montre zot enn lot ayat Koran ki montre kifer ki bann pei avwazinan pe et forse pou koopere avek voler later e res trankil kont lamor de mizilman. Allah dir dan soura Qasas 28. Get sa ayat Koran, kouma fer. Apre zot dir mwa, nou kit sa Koran la, nou kit letid de sa Koran la, e nou al aprann. Pa kone kisannla ki pe dir, pa kone ki lansegnman pe donn nou, e kan nou analiz lansegnman, nou trouv kont seki Koran pe dir. Ekout sa ayat Koran la. نتلو عليك من نبإ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. Allah dir, nou resit lor twa listwar de Mousa alayhi salam e Firaoun avek verite pou enn kominote ki ena iman. Savedir listwar Mousa alayhi salam dan Koran, li demann enn latansion spesial de lapar de savan, de lapar de preser, de lapar de bann maulana, de lapar de bann alim, parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, nou resit lor twa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam listwar de Mousa alayhi salam, de Firaoun, لقوم يؤمنون, pou enn kominote ki ena iman. Savedir ena boukou leson nou pou gagne ladan. Trwa ayat Koran inportan, se pou sa ki mo konpran kifer ki nom Mousa alayhi salam inn mansione 124 fwa dan Koran, e listwar de Mousa alayhi salam finn mansione dan 17 soura. Sa kantite repetision la. Ki ti ena enn kantite words ki ti bizin arive sa, lerla kontign explike, touzour explik listwar Mousa alayhi salam, dapre zot. Pe pran paz dan nou liv, pe pran listwar dan nou liv, pe fer repetision dan nou liv, ki fer repetision de listwar de Mousa alayhi salam. 17 soura fer repetision de listwar de Mousa alayhi salam. Ala repons la dan soura Qasas, dan ayat nimero 3, Allah dir, لقوم يؤمنون, pou enn kominote ki ena iman. Parski to pou aprann boukou kiksoz dan listwar de Mousa alayhi salam e de Firaoun. Ekout bien sa. Allah dir Firaoun ki fer, إن فرعون علا في الأرض. Li montre li lotorite lor later. وجعل أهلها شيعا. Li diviz so pep. Enn mo ki mo pe dir zot la. يستضعف طائفة منهم, li fer enn parti de sa bann pep la res feb, li afebli zot. Hein? Answit, li fer, li fini afebli zot, se pa pou kapav riposte. Kouma li fini afebli ou, ki ou kapav fer? Lerla li fer masak, يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. Li touy zot bann garson, pa pou ena gerye, pa pou ena nabi ki pou vini, parski li gagn informasion atraver so bann mazisien ki ena enn nabi ki pou vini pou detronn twa. Me sa hadis ki nou site, kouma dir ki يقول الحجر والشجر, pie e ros pou koze, dan enn lepok, pie e ros pou koze, pou dir, "O mizilman, ena enn Zwif deryer mwa pe kasiet, vinn touy li." Me Zwif pa tann sa hadis la, li? Dir mwa non. Hein? Ki zot dir zot? Li konn hadis la, li pa kone. Sa bann ayat Koran ki pe montre bizin lager, li pe konn lager la, oubien hadis Sahih Muslim 150, pe dir lager pou to gagn, pou to anpes li konn later, si to mor shahid. Li, Yahoud pa konn sa, li? Hein? Li kone, pa kone? Kouma zot kone? Kifer zot dir li kone? Akoz mo pe dir zot, zot dir li kone? Dir mwa kouma zot kone li kone? Ou va fer sa? Kouma? Mo pou dir zot la. E mo dir isi sa, zot fer zot rapel, zot pa kone liniversite islamik ki kote? Tel Aviv Islamic University. Kontrole par kisannla? Mossad. Zelev kisannla? Mossad. Kan li sorti alim, enn alim Mossad ki konn Koran avek Sunna. Savedir li kone li ki ayat Koran kisannla pe servi, ki hadis pe servi. Lerla mem ki nou gagn enn biro ouver dan pei arab pou pou vinn sanz syllabus lekol, parski bann la deza kone ki syllabus amenn ki rezilta, sanz sa syllabus la. Lerla pou trouv enn ti zafer de pop up, lerla bagay la dir koumsa normalizasion relasion avek Izrael. Ape konpran? Letan li fini konpran kifer Salman inn lager dan Afghanistan pou liber so later. Salman inn lager dan Chechen pou liber so later. Me li osi, li pe koloniz later. Li pa kone, savedir li pou gagn mem lopozision ki li fer. Li al rod dan to liv, sa travay la, hein? Li al rod dan to liv. Ki kote ansegn sa, li al tir sa dan to liv mem. E anplis, li sanz ledikasion di Koran par bann fos ledikasion. Ena enn dimoun la, ena enn, bon, mo redir sa lexanp la. Ena enn, kan bann savan la donn pwazon pou bwar, kominote pran pwazon la bwar. Li pa bizin pwazon, li pa pe trouve pwazon. Li pa trouve pwazon, parski fer, seki pe donn li sa la, pa Shaitan, li trouv so profeser ki pe donn li sa, so alim ki pe donn li sa, le gran allama ki pe donn li sa, le gran hafiz Koran pe donn li sa, le gran koneser arab pe donn li sa. Kan donn li pwazon osi, li pa pe get ki pe donn li, li get kisannla ki pe done, vi ki seki pe done la, se mwa sa, parey kouma mwa, pran li bwar, kan li bwar pwazon, li mor. Lerla mem pe sanz ledikasion dan bann pei arab. Eski sa kler? Me sa osi dan Koran, li fini montre nou ki Firaoun, lotorite, parski si pena lotorite, kouma li pou exers so pouvwar? Bizin ena lotorite pou exers so pouvwar. Nimero 2, li diviz lamas. Nimero 3, li fer zot vinn feb. Kan li diviz zot, lerla li kapav fer zot vinn feb. Mazinn bann pei la, kan li divize laba, lerla li fer zot vinn feb, lerla ki li fer? Li koumans touye, يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. E ويستحيي نساء, li gard bann madam. Li pa touy bann madam. Parski li pena laper kont bann madam. E lot kote, met enn plan pou koronp sa bann madam la. Lerla madam la rod liberte de la fam. Enn kote misie mor, enn kote misie vinn feb, enn lot kote madam inn vinn liberal. Ayo dir mwa ki pou ariv sa moman la. Lerla ki pou arive? Lot kote madam vinn liberal, fer seki anvi, misie feb, li pena lafors, li pena pouvwar, li pena zarm. Answit, kan dime sa bann feb la koumans pran zot drwa, lerla enn savan vini dir, zot pa gagn pran zot drwa parski zot feb. Sa se bann realite ki ena dan Koran. Ena boukou realite dan Koran, inshallah, dan bann lezot sesion, nou kapav kontign explike, me mo pe rod montre zot ki sa Koran la, li vivan parmi nou e li donn nou bann indikater pou nou konpran seki pe pase dan sa dunia la, dan nou lepok. Allah subhanahu wa ta'ala dir Firaoun, li dir, فقال أنا ربكم الأعلى. Mo dir zot sa dernie pwin la. Si mo trouv bann frer fatige. فقال أنا ربكم الأعلى. Li Rabb. Savedir li donn lavi, li donn lamor, li fer halal, li fer haram. Seki Firaoun pe fer. Kot li dir touye, bann-la bizin touye. Ekout bien Firaoun ki fer, get so sistem de panse. Li touy pa kone konbien zanfan de Bani Israil. Kan Mousa alayhi salam inn touy enn dimoun, li dir, وفعل فعلتك التي فعلت وكنت من الكافرين. Li pa pe dakor ki Mousa alayhi salam, sa osi par erer, li touy enn dimoun. E li, li touy konbien li? Hein? Konbien? Konte dan 100 bann ane, konbien mousalman inn mor dan Palestin? Al konte. Selman kan li prezant sa divan lamas, trouve kouma Koran, li repet lezevennman, selman li demann analiz. Alor, Firaoun, li touy de santenn de milie de dimoun, de zanfan, sa osi ti bebe kan li. E Bani Israil inn touye. Kan Mousa alayhi salam inn touy enn, sa osi par erer. Alor, lerla ki li dir Mousa alayhi salam, me وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. E selman sa, se kan li gagn lotorite ki li kapav fer sa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li desifre sa levennman ki pe, li pa desifre levennman Gaza dan Koran, non, non. Li desifre bann evennman di pase dan Koran, ki li donn nou bann ingredian pou nou reflesi dan nou lepok, koumsa nou gagn enn picture tre kler, explike depi Koran e Sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala inn defann nou pou adopte enn lot Rabb apar Allah. Wi, non? Me dapre zot, ena bann mousalman ki pe pran lot rob? Dapre zot. Hein? Ki zot dir? Ale, mo donn zot enn hadith, apre, dan sa hadith la, ena so repons. Enn sahaba apel Adi ibn Hatim radiyallahu anhu. Li ti enn kretien, li amenn iman. Li vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena enn lakrwa lor so likou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya Adi, o Adi ibn Hatim, itrah hadha al-wathan min unuqik." Ti pran enn lakrwa avek li. Li dir, "Tir sa wathan." Get lemo ki li servi. Wathan, ena enn zafer apel wathan, ena enn zafer apel sanam. Dan arab, sanam se idol, wathan se ninport ki obze ki et adore. Parski enn lakrwa se pa enn idol. Enn lakrwa se kwa? Se enn wathan. Savedir wathan li pli gran dan signifikasion ki sanam. Sanam vedir idolatri, nou ador idol. Wathan se ninport ki kiksoz ki nou adore, li kapav enn kabr, si nou ador li, li vinn enn wathan. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer dwa avek Allah avan li kit dunia, li ale 5 zour oubien 7 zour, "Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad." O Allah, napa les mo kabr vinn enn moniman ki et adore. Ay. Letan sahaba la tir sa zete, li tir sa wathan, sa lakrwa la, li zete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li vini, li tann li pe lir, Adi, sahaba la, li tann Rasoul pe lir, "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah." Bann Zwif ek bann kretien, zot adopte zot pret ek zot mwann kom Rab. Aster sahaba la, li sote. Parey kouma nou mousalman, nou kapav sote si mo dir, azordi zour osi, bann mousalman inn adopte enn lot Rab apar Allah. Nou kapav sote. Me selman, kan le sistem, li fer sodomi vinn legal, mo vote, mo fer li legal osi, antan ki depite. Hein? Kan le sistem, li fer maryaz mwins 18 an vinn haram, mo vote. Okontrer, prezantater de lartik mem mousalman. Minister ki responsab sa lalwa la, mousalman. Ah, mo tifi gagn 17 an, 9 mwa, li pa gagn drwa marye dan Moris, ou kone? Wi oubien non? Selman mo fer zot kone laz 16 an, li gagn drwa gagn relasion sexiel ek so prop gre. Hein? Explik mwa sa enn kou. Explik mwa sa sitiasion la. Aster sa bann dimoun ki form parti dan sa sistem pou vote, pou aprouv sa la. Kan li vot sa halal pou vinn haram la, e kan li vot sa haram pou vinn halal la, ki arive? Ou kone ki arive? Li adopte sa sistem la kouma so Rab. Alor, letan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn lir sa ayat Koran la, "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah," bann Zwif e bann kretien inn adopte zot pret ek zot mwann kom Rab, savedir zot sef relizie, zot bann onore kom Rab, sahaba la dir, nou pa ti pe fer zot ibadat, nou. Nou pa pe fer. Me kan demann dwa avek enn lot apar Allah, bann la dir, nou pa pe fer zot ibadat, nou. Me demann dwa se ibadat. Konpran bien. To pa pe fer ibadat pou sa kabar la, ve pa dir to fer roukou avek sizda. Isi, dan sa explikasion sahaba la, li reponn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Lasna na'buduhum," nou pa fer ibadat de nou pret ek nou mwann. Dan so latet, ki li pe panse li ibadat, ki li pe panse? Devan. Li pans roukou avek sizda. Alor ki li dir? Nou pa fer roukou avek sizda pou nou pret ek nou mwann, nou. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li explik ibadat isi. Li dir, "Alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimunahu?" Eski kan sa bann pret ek mwann la, zot fer kiksoz ki halal vinn haram, to aprouv sa, to pa aprouv sa? Li dir, "Naam. Wa yuhilluna ma harrama Allah," zot fer vinn halal seki haram. "Fatastahillunahu," zot fer li vinn halal. Eski li vre? Sahaba dir wi. Rasoul sallam dir, "Fatilka ibadatuhum," savedir zot fer ibadat de sa bann pret ek sa bann mwann. Ki zot dir de nos jours? De nos jours, ki inn arive? Kouma ki, dan komansman lager de la Syrie, bann savan vini dir, lager de la Syrie kont Bachar Assad, jihad. Bizin lager avek Jaish al-Hur, Free Liberation Army of Syria. Nou bizin lager li, fatwa tou sorti. Answit, kan bann la ena pou reamenn Bashar dan pei mizilman kom responsab de la Siri, bann la dir pa gagn drwa lager li aster. Savan la dir pa gagn drwa. Dan Afghanistan, ki diferans ena ant inkirsion Larisi dan Afghanistan e fatwa sorti antie lemond ki bizin lager, donn tiket, donn zarm, donn lantrennman pou al lager kont Larisi? Ki diferans ena ant sa evennman la avek inkirsion de bann Zwif dan Palestinn? Ki diferans? Ki diferans ena ant inkirsion Lasiri dan Okrania e answit inkirsion de Zwif dan Palestinn? Ki diferans ena? Selman isi, bann pei arab, zot osi, zot pran bann ki pe lager rezistan kont inkirsion, zot fini titre li de teroris. Savedir kan bann la pou atake, apel sa atak de bann teroris, e lerla nou pa kapav partisip avek teroris, savedir lerla lemond an antie zwenn pou lager kont sa bann rezistan de inkirsion lor zot later. Zot trouve kouma Koran ek hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou sa kote kot savan, li mars dapre so Rab, e so Rab dir halal, li dir halal, so Rab dir haram, li dir haram, parski man akala fi sahni al-maliki, daraba bi sayfi, selwi ki manz dan pla de lerwa, be li tape, li tap ar sab lerwa. Sa se enn maqoula, enn parol ki existe dan pei arab, e Koran li vini montre nou, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ena ankor, parey koumsa mem, dan Koran, boukou sa evennman la, so bann realite. Inshallah, la prosenn fwa nou kapav kontigne, inshallah, nou fer dua Rabbul Alamin jalla jalaluhu. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، اهزم اليهود الصهاينة يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم انصر المجاهدين المرابطين في سبيلك يا رب العالمين في فلسطين وفي غزة. اللهم اربط على قلوبهم. اللهم قو عزائمهم بقوتك. اللهم انصرهم بنصرك. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم أنزل عليهم السكينة. اللهم افرغ عليهم الصبر. اللهم سدد رميهم يا رب العالمين. اللهم يا قوي يا متين، يا لطيف، يا رحمن، يا رحيم، ارحم إخواننا في غزة وفي فلسطين. اللهم الطف بهم يا رب العالمين بلطفك. اللهم خفف عنهم ما نزل بهم يا رب العالمين. إنهم يا ربنا لا حيلة لهم إلا إليك، ولا ملجأ لهم إلا إليك. اللهم انصرهم وارحمهم وداو جرحاهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم واخلف لهم خيرا مما فقدوا يا جبار يا رحيم يا رحمن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, Allah donn nou lokazion, nou kapav kontign montre dan Koran kouma sa levennman la ena so plas dan Koran, inshallah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.